Y bueno, y aquel decidió ser un trabajador braçal. Ya pegó la picareta, está oleando un chão ahí para ver si le consigue. ¿Qué va a esburacar? Este aquí no, todo lo contrario. Este está tentando robar alguna comidinha. Oh, ya se está acercando a un fogón. Con toda la delicadeza de un macaco. Y los pollos aquí que están también como locos. Oh, él intentando pegar comida. ¡Qué bicho desgraciado! ¡Hey! Você deixou.